Hatüowa Akashvani Kohima. Hipak 6 paji mepu minute 55 ngoipu phei jamshe tenapu teman Konyak taitam ükong wangnang. Tenapu ngaolan pha tamnang Songmat Wangnao. Üwangne ükengnyulan jaiye tamnang. Niuland Deputy Commissioner Sara Jamir ipu-a, shemeipu püm tangta te pawe teke namnopu toilam, khongtüp jalon ne jonglak jingne meipu iye tam. NCSU phei-e Chozuba Town mepu PWD office, üne Agri mepu Europa Economy Junction mepu lam linge ngohnangpu, toite tok leilak jingne High Level Committee yuyangki. Üne Chief Conservator of Forest, Supung Nukshi, wangyang wanghi jeileipu kaiye sapu linglak jingne jamme toi linglak jingne nyik. Ngaolan khoi-a jai tamnang. Integrated Health Campaign, Niuland üne Chümoukedima District me menyih epa tamyangki. Niuland me Deputy Commissioner Sara S Jamir i tampu-a, khongtüp jalon ne jonglak jingne, khakshu-a püm tangta te pawe teke namnolak toilam wongpong she i. HIV AIDS üne TB shangshih jeng me Jamir ipu-a, waowe nyampu üne, nuwe yah-e shilepu, takphei noi shemengpu ngohnang üne, concerned department te yoppe tong taingao khakshu-a phalak, camp yahlak jingne. Chümoukedima me epa tampu hipak me ADC Dr. Kozonye Vedio, civil societies, NGOs, tribal councils te itam, taingao pha tamlak jingne, hangjingne sheyongpu kahtalan-e taopa taitam jeng yeshingpu ngohnang. NSEX Project Director Dr. Ahu Sekose i tampu-a, wang hanyi 26 me peiye, department ne yaphan ülam lüm me müktakpe angpu yahlak jingne tampu i, tüome üwangpa ne 75 te müktakpe ange, lanshipu positive ngohpu kahtalan te iman jeng status shinglak jingne jamme tamlak. Nyishepupa me, 75 positive kahtalan te treatment pha tamlak, üne lümshepupa me 75 te pa-e jonge jalonpu lak-e tamlak jingne linglak. Campaign ta likeng nyi yahlak. Phek District Nagaland Contractors üne Suppliers Union te High Level Technical Committee yuyangki, Chozuba Town mepu PWD office üne Agri mepu Europa Economy Junction me lam linge ngohnangpu toite tok leilak jingne. Union ne ngaolan me menyih ipu-a, lam te me 17 me tok leiyangki, social media ling jong kaiye, lam meiye yelingpu jeng public lan mepu complaints taoyang phei me she itam. Union ipu-a contractors lan-e nyoijing te leilak engineer li ange yetam, üne toiya technical tok leipu phei ülam kih-e lingpu she i tampu-a üting yeje she i. Tüopa jeng me NCSU Phek sokari te tong, High Technical Committee mamshe liye tamlak, public üne union members lan ompu shong me tok leilak jingne. Union ne sokari te tong, towe ngohnangpu bills teke anglak tüopa jeng te tok leiye, üne technical ülam kih-e khakshu-a toi manlingpu hipak te ngoiye she itam. Nagaland Forest Management Project GICA Tuensang Forest Division phang mepu Annual Review Meeting Tuensang me hatnyi nyih yahyangki. SDO Civil Tuensang Sentilong Ozukum ipu-a, phao yinne tanne angpu-a, kahtoknyu jingne role ümei ngohnang, üne kahtanyuha hei ecosystem meiye ngohlak jingne. Pajaiye meitam yah-e ompulan te iman linglak toishao shinge yahlak iye tam. Divisional Forest Officer cum DMU Head Samom Khilen Singh-e Forest Management Project jeng iye tam üne project te namno leilak lanshipu JFMC lante iye tam. Üne shepesalak jingne ükhong te henge tam. North East Startup Catalyst taitam Kohima me menyih epa tam. Director Industries and Commerce P Dokuha Sema ipu-a, taopa taitam startups te jamnang üne Nagaland hei North East region nopu mepu entrepreneurial ecosystem wongnange tamnang. Pajai i tampu-a sha-a Nagaland me nga jamlak taitam ngohnang, Startup Nagaland phang me toilam lingjong üne startups te woiye nyüowe laiye tampu pha tampu-a she i. Sema ipu-a, taisho ya ülingpu-a woipalan üne jutai na ülange wangngoipu kahtalan-e iman jutai ümei jailaiye okpu pheilaipalan-e mengpu me jamloiye yoiyoi ne linglak iye tam. Lanshe pongshaiye 16 startups üne taphei me lüm Aizawl, Kohima, Guwahati üne Imphal mepu North East Catalyst taitam me meitam ya-e omyangki. Teman-e Akashvani Kohima mepu ngaolan yelakpa jaiye tamnang. Numan-e ünyu hatüo ngaolan News on Air app üne YouTube channel AIR News Kohima me-o jaipu oklak. Working President of Naga People's Front, Dr. Huska Yepthomi, Zion Hospital üne Research Centre, Dimapur me hatnyi nyih liyangki. Langhon ngaolan me Chief Minister Neiphiu Rio-a aope lipu te mongmenge takataipu i tamyange ipu-a, Dr. Huska-a üne nyaipu üne nanne okpu woipa, kahtalan jingne meilak jingne taipu, ünyei ne üphangpa yaphan me ngohpulan jingne she i tam. Chief Minister Rio ipu-a, pajai lipu-a jamlu yonge mahpu ngohnang, ünyei ne Naga People's Front Party, Nagas üne Sema jat jingne she i tam. Deputy Chief Minister Y Patton Huska-a regional politics me mongyongpu phei linge, kahtalan te toimei linge ngoh she i. Pajai ipu-a, pajai lipu teman woipa party jingne saha mahpu ne yeje hüpoi Nagas jingne-o ngohnang she i. NPF Legislature Party woipa Kuzholuzo Nienu-o Huska Yepthomi lipu te langhon ngaolan pha tam. Chief Conservator of Forest Supongnukshi menyih ipu-a Biodiversity Management Committee she bio toilam tanne ahngpu me role ümei jonnang. International Day for Biological Diversity wanghanyi 24 ükengnyu Be Part of the Plan phang me Peren me yahpu me ngaoyange Supongnukshi ünyu jam me toilinglak jingne nyik biodiversity jeng me wangyang wanghi jaileipu te laiye linglak jingne. Director of CARE Centre for Environment üne Rural Poor, CCERP, Liangsi Naomei, biological diversity üyin üne püm tangta pa me shinpu khoiye i tam. Ompulan te teman natural heritage nyi she linge yeye üne üyin-e anglak iye tam. Assistant Chief Conservator of Forest, Peren Division, Pansini King-e menge tampu üne pawe teke yanne anglak jingne ngangpu nyipa me shangshih ngaipu jeng iye tam. President Zeliang People's Organization, Kevipele Ihailung ko kahtok menge taipu jeng te shangnyak-e taipu iye tam. Üne, teman me yenangpu ngaiye tamlak iye tam. Pajaiye kaham man waipu ülang wanglam, nyüowe laiye linglak üne, yoi me ngaipu pephao üne yinmok nyuha, tanne anglak jingne henge tam. Hangjingne ecosystem ja kih-e meiye anglak jingne wongpong ngohnang. Nyuk jing Noklak District phang mepu jingne teme yahpu recognition taitam hatnyi nyih yahyangki. Noklak Deputy Commissioner Arikempa Monolith epe tamyang phei me ngaoyange ching üla mepu kahtalan te jam me peiye üne ngoikülak hipak me ching meiye tailak jingne jam me taiye temta linglak iye tam. Pajaiye ünyu imante yoppe tong, lanchipu ülam me sokari phei shipe shalak, ching meiye jalolak jingne. Ching-o UP mepu woipalan-o taitam me ngao, üne ching recognize ne mengpu te iman mongmeipu iye tam. Üne ipu-a ngoikülak hipak me shemei she ngoh-a tailak jingne jaja te tei jampu phei chingmei me üne shipe sha ngohlak iye tam. Ngaolan shaoshan me ükingnyulan ja me. Niuland Deputy Commissioner Sara Jamir ipu-a, shemeipu püm tangta te pawe teke namnopu toilam khongtüp jalo ne jonglak jingne meipu itam. NCSU phei-e Chozuba Town mepu PWD office, üne Agri mepu Europa Economy Junction mepu lam linge ngohnangpu toite tok leilak jingne High Level Committee yuyangki. Üne Chief Conservator of Forest, Supongnukshi, wangyang wanghi jaileipu kaiye sapu linglak jingne jam me toi linglak jingne nyik. Tenapu ngaolan sha Paje Longmoi iman khonglokpu hem jaya.